Oco nining Lugulu City bar dege layibi oballe calo wot i tyen. Wacito dong wabuko anyiri jwi nyo mito icam cam kongola kongola ni pe NRM kun ni egamo jwi. Wabuko obino ruko yelo ko openly cito gamo form oko. Wacito dong wunu i primary ceng aryo Kidiko me atye atimo mere expression of interest form ma mega ko weng document weng nyo tye well aligned keto acano gi oko kore ki kore en dong myero onge en kit actually waco ni meno apyela loyo akwota. Con ibedo piny ka tamo mere nyo ni meno there is no competition in politics kome dong ibineno kom meno wek kom pyem ki kome me politics. Gum maber ne cako wa ki i structure wareto joni weng 97% pa team me acam ngwinya ni gupoto weng structure weng tye bot dano ma giloko lok ada dano ma gitamo ni ka in iyelo bed yelo. Ka in i black bed black, ka in i white bed white. Ento pe imito icam kuca icam kany ipye kany dedet calo toko long. Meno eni pe dong obitimme. Woma, eno papatte tye ba. E be ineno dong ki wangi lalworo dok i minne. Nge mono iwac kwede ni lworo wek ipyel i taxi pien ne lworo juko driver. Wa be ce dok an alego mere ni Jo ma tye ka organizing join campaign ma megwa omini wa dakika pyeradek pyeradek me join campaign. Miyo ku jara pyeradek, miyo ku geri pyeradek, miyo ki the one and only Abosmic original dakika pyeradek. Pien wamiti campaign eni obed one of a kind ma dano bicako a ki Kampala, Kisoro, Bunjibujo nyo ocek i bar dege calo oven. Pien ni tic pa MP pe me kelo gin maber keken me gengo wa maracce. Kong watito maraco ma itimo ko weng peya ko ocato ko ngom UMI ko ocato ko ngom eni ko kwene ko ocito kwalo milion adi me gudi laco cik cimo. Pe ngat mo obwole ni gin eni cik pe cimo. Eni weng wan wabimoyo ne ko weng ka maleng ka dong wacako tito pi scholarship ma tye, dong wacako tito pi Youth Innovation Center ma nongo gwok wa lobbying dong itye akelo ne, wacako tito dong pi Women Empowerment Initiative ma nongo watye kede. So wabiweko bedo en wai double edge sword. Tito maracce, tito wa maber-ne. In me ka loko ma tye mo ma in ingeyo, in icano ko kore ki kore, kore ki kore. Pe mo odong Pien wamito ni campaign eni should set the pace. Ma next time ka dano tye ka gamo form me bino ka cungu, ci wawaco ni wamito ni campaign eni obed calo pa Ojara gin ki Ogeri gin ki boss megi ni. Pien ni wamiti wanyuti kong komere wer meno early retirement me dok gang. Exit route. Aneno dong kuna wa yang woma nyo lagem ma pe nanga wa cwit tofi ne ma mua. Aneno ceng ca dong en ki kodi moni manonok ma Jen Rosale omiyo dong ocito poko. Man eni pol mac ma kimiyo me me rural electrification ma MPs weng gitye ka timo ne ni dog gi be dong tye ka cer ni meggi. Lokke mogo dong nyere. Man dong rom aroma ki dako mubedo i dyekal con dong otamo ni en dong twon ogile mada, en aye dong eloyo. Ci laco dong weko oke, cito dong okelo mo dong atoci mo ma nyac wa ka caa calo ogeri. An dong ogeri dong abedo calo acogo pa mon ma dong kikelo dong ewe me retirement package pa won gang. Woma wabicere kidi ka toki pe ogudo ngom apye ma lango leb tong. It is for the record. NRM gitye ka piro apira kit me reto dano calo wun ma gubino with excitement. Cim ma atye ka nongo ki bot FDC dong dwong loyo pa lu NRM ma giwacci otimme ni iwakke i komwa ocito botwu oti i kome. Good enough wa lu FDC ni gugamo form pa NRM woko weng. An kombeddi atye ka pyem ki ngat ma tye ki record en weri ma keeping track of gin ma tye ka timme woko weng eri. Ceng ca ma dong icito igamo form ni tap i NRM pien dong i confirming ni meno dong ibino ada dong ki ikwanyo million 500 man ma nyo in ilego ni bikonyi me timo campaign ni. Structures wun dong wubed mot tak iguru wun itap pien an dong atimo whistle blowing. Dok igurwu ka wun miya acel, ka manok kom ngat acel acel myero odok ki alip 50. Wac bene ni Oger owaco wel loko ba, pien en ngeyo kwene ma egamo iye ka ma i-signing ki iye wa ki ngo ma tye ka timme. Meno aye gin ma obedo ka timme. Lwak pa Lubanga me kumalo me Uganda atika atikane me bar dege layibi eni dong wange papatte tye. Eh, kiniga, wun wungeyo kiniga moni en ma aditi cito buto kwede i dog kulu, ento bino mato kalele me dyekal. Wabed tuc anywhere meno parish to parish, village to village, house to house, person to person ma nyo wader calo nyenye gar ka cano lok kore ki kore. Pien wan wangeyo ni meno jami mukene eni weng bikato ento lok ada ka in icung iye Lok ada rii oyo pe mwodo, wagwoko ka mading. An i agikkine, wan wabiruko lalukana me loyo for the first time in history. Dok alego ni NRM kanyo ote ki kit trick mo ma giromo timone kanyo kadi wa i constitutional romo timo. Tak ngat romo bino cwiny i primary pe ocit ka mo pien koni gibwot oko ni gi aha kikwalo kwina akwala. Ogeri gi we cok ki ko registrars mada, ogeri we ko lawat oweko komedi structure koko otime nining. Ci wek wan okel wa signing wunu form mo ka ngat opoto primary ni tap cito ka mo pe. It must be a must ni idok i nge lawoti muluyi ni woma hey be scared. Papatte tye ene wa activating fighting mo toko bene alego dano loko mo ni aa jal wun pe wubalo ton me campaign me bar dege layibi wa weko me bar dege layibi ni ocit oko wang pedding wang karak pe ngati mo ket speed governor iye. Kitim wa i agikki until wanga kikwano kwir, the rest can be sorted after election. Man pud amilo amila, acito ameny wa pa Tura gubia wecena.